Hoopis sina oled musu. Sina musu. Ei, sina oled musu. Sina musu. Sina. Sina. No tere vlog. Ma isegi ei ütle, kui kaua meid pole olnud. Frans, oota meid ka. Ma avan lihtsalt selle vlogi. Tere tulemast tagasi. Ise ka ei usu, et olen siin. Ma arvasin, meid tulegi enam tagasi, aga no näed, võt sulle. Ma olen praegu Fransuga mänguplatsil, nii et ma pikka juttu praegu ei tee, sest ma pean talle juba järgi jooksma. Meil on vahepeal tunnike mängitud. Nüüd väike batoon ja koju kõnd. Ma olen väga valesti riides. Mul on väga palav. Aga ma ei viitsi käes ka tassida seda. Vähemalt tal ei ole palav. Ja nüüd tibusammudega kõnnime koju. Siis on aeg Fransul magama minna, siis ma pean veel tööd tegema. Ma tegin hommikul ka muidugi juba. Tegelikult ma plaanisin alguses, ma võtan läppari siia mängukale kaasa, et saan juba teha. Aga siis ma mõtlesin, et ta raudselt ei lase mul ja õige mõte. Nii et teeme siis, kui ta tahab. Tegelikult kodus, kui ta niisama mängib, siis ma saan ka teha. Aga mängukal ikkagi nagu turvalisus eelkõige ja ma ei saa riskida, et temaga midagi juhtub, kui ma olen näokarvutis. Trenni või? Jaa. Sa hakkad varsti trennis käima? 2 nädala pärast on sul esimene trenn. On nii või? Pead ootama natuke. Keegi väga elevil. Aga olgu, ma ei jaksa seda kätt praegu hoida rohkem. Ma räägin vaikselt, sest Frans magab mul siin üle koridori. Et hakkab ärkama, nii et siis õrnuni. Teate, on ju? Peab vait olema. Ja me ei taha, et ta ärkab veel. Me tahame chillida. Igatahes. Miks ma siia tulin? Mul tuli üks mõte. Ma tegin oma töö ära. Ma läksin garderoobi eesmärgiga seda natuke sorteerida. Aga enne kui ma hakkasin sorteerima, siis ma leidsin ühe karbi. Vaata, ma näitan teile. Leidsin sükse karbi. Nimelt siin karbis on mul mingist ajast kogutud Kinderi munamänguasjad. Ja mul tekkis siuke mõte. Tegelikult see mõte tekkis mul juba, kui ma olin äkki rase. Ja ma tahaksin, kui päkapikud hakkavad käima, siis eelmisel aastal tal käisid ala mingid, ma ei tea, ühel päeval hipipatoonikene või mingisugune mudelauto. Siuksed väiksed asjad on ju. Ma ei mäleta reaalselt enam, no you name it, mingi igasugu väikseid asju. Meie eesmärk oli lihtsalt, et me ei hakka talle veel igasugu komme andma, no ja siiani ei anna. Ja siis ma mõtlesin, et kui päkapikk toob talle näiteks selle mingi patoonikese või siis need pisikesed puuviljakommide pakid, siis sinna juurde oleks väga nunnu panna näiteks selline sõber ja järgmine päev näiteks selline sõber. No selle Hippo kollektsioonis, see on vist suht vana kollektsioon ka. Neid mul on, hoian nüüd ilusti mandala. Need siukseid erinevaid on mul päris palju. Et siis tal on lõpuks nagu selliseid pisikesi üllasid, millega mängida näete Smurfi sarjast. Talle räigelt meeldivad pet shopid ja üldiselt sellised pisikesed mingi Lego inimesed ja sellised ühesõnaga pisikesed detailid, millega ta mängib. Ta on siuke hull nokitseja. Ma ei tea, kaua ma neid teile näitan siin, aga neid on mul siin igasuguseid erinevaid. Ja oleks ju täiega nunnu panna nagu juurde patoonikestele ja asjadele siuke üks pisikene mänguasi. Ja siis lõpuks ta kogub kokku endale terve nagu karbikese täie neid, mis on siuke oma, et täiesti eraldi mäng ju. Mis te arvate? On lahe mõte või? Mu meelest küll on. Teate seda multikat või? Vot. Seda tahtsingi rääkida, ma ei hakka teile rohkem näitama. Eks ma detsembris siis, kui me peaksime seda tegema, eks ma siis näitan teile igal hommikul üritan siis näidata, mis parasjagu tuli. Tahtsin natuke sellest vlogist ka rääkida, kuna see on ilmselt väga kaootiline, kuna ma lihtsalt olen kaootiline inimene, võta või jäta.
Siis täna on kolmapäev. Ma arvan, et me filmime nädala lõpuni, muidu läheb paljuks. Sest mul ei ole teil iga päev väga palju näidata ka. Ma teen tööd ja olen lapsega. Ja nii et siis, kui mul on midagi tarka, enda arust tarka, te ei pea charge ima, eks. Öelda, siis ma tulen ütlen, või kui me teeme midagi, siis ma näitan. Näiteks reedel meil on väga ajalooline päev. Franz Lukasel on esimene juuksuriaeg juuksikus ja ma olen väga hirmul ja elevil korraga. Aga eks me siis näeme koos, kuidas seal läheb. Tal on siuke mullet juba taga, et oleks aeg, sest et kui ma võtan tal mütsi peast ära, siis tal lihtsalt higine kõik. Siit on nagu siuke keskmisest suurem higistajaga. Nii et peaks tegelema sellega. Võt, aga olgu. Tšau! Mina ja mu taustal olev pesurist kutsume sind minuga koos trenni tegema. Ma ei hakka teile oma pekkesi iga harjutusega näitama, aga liituge ka selle The New You programmidega. See on täiesti nagu, ma ütlen, et mina, kellel on väga suured vererõhuprobleemid, siis mind ei tapa ära need, aga samal ajal need annavad tulemusi, mis tundub nagu, kuidas see siis võimalik on, aga no ma ütlen, et see on hästi suuresti, mida nagu Monika, The New You treener, siis nagu räägib ka, et nagu see on hästi palju lihtsalt nagu see, kuidas sa seda tehnikat teed, et kui sul on õige tehnika, siis tulevad ka tulemused. Mina olen pigem siuke laisk vorst ja ma pean väga sundima ennast tagasi treenilainele. Ja mul tõesti on neid kilosid praegu natukene rohkem, kui ma tahaksin, et oleks. Aga kuna ma ei viitsi selle üle vinguda, siis ma lihtsalt pushin ennast treeni tegema, nii lihtne ongi. Nii et tehke muga koos, siis ma ei pea üksinda ennast piinama. Et kuigi need harjutused on nagu võrdlemisi mõnusad, siis noh, aitäh, et sa just nüüd hakkad trimmerdama naabri onu. Igatahes tehke minuga koos trenni. Me täname ennast lõpuks, kui me oleme unistuste vormis, kus ma plaanin olla, ütlen selle välja või, siis ma pean selle ära ka täitma. No okei, teeme niimoodi julgelt, ütleme jõuluks. No tere, ilusat uut päeva. Mul ei olnud keel rohkem mitte midagi tarka teiega jagada ja ma niisama ei viitsi aega raisata. Kell on mingi 7:49, mul läks 6:30 uni ära. Siis ma tegin trenni ära, Franz magab veel. Ja nüüd ma tegin pudru valmis. Ja ootan, et ta ärkaks. Ja siis enne, kui mu tööpäev hakkab, siis mul õde tuleb siia Franzu juurde. Ma käin kulmudes ära. Ära vaju. Käin kulmudes ära. Mul on salong siin kõrval, nii et jõuan kõike teha õnneks. Ja rohkem meil vist täna otseseid plaane polegi. Vaatame siis, kas on midagi huvitavat veel rääkida või ei ole. Bye! Ma käisin just kulmudes vimmutamas ja ostsin süüa. See on minu ainuke ilmselt tänase päeva põnev osa. Ülendaja, ma olen ema ja töötaja. Vaadake, ma olen nagu mingisugune tervislik mümskar, brokoli paistab kutist välja ja salati mahupitti peab kõigile näitama, kui tervislik ma olen.
kas meil on varem ka olnud nagu 5. septembril 30 kraadi või? Vähemalt feels like on 30 kraadi minu isikliku organismi radaril. Sest minu meelest on suht nagu augusti lõpp juba siuke joped ja kõik muu, isegi tuul on mega soe. Väga kummaline. Kas see võitav tähendab midagi? Kas meil tuleb nüüd mingi 100 külmem talv tänu sellele, et me saame rahulikult sooja nautida praegu kaua või? Kahtlane. Okei, ma olen praegu mingi tüüpiline eestlane, kes ei ole mitte kunagi rahul. Aga kui ma teiega hommikul rääkisin, et oli väga soe, siis päeva peale läks väga palavaks. Mul on nagu nii õhukesed riided, kui vähegi praegu võimalik on ju. Või ma võiks paljas ka olla, aga mulle ei meeldi, et naabrid mind aknast siis vahivad on ju. Äkki nüüd saab mingi trauma. Ja mul nii palav. Seal taga mul, ma ei oska näidata, seal taga podiseb mul kukeseene pasta. Ja ma käin lihtsalt akna all hingamas, sest nii palav on. Täiesti julm, reaalselt. Ma ei tea, kuradi jalge vahel lihtsalt kõik jalad higistavad, kaenlalused higistavad, kael higistab. 5. september. Tuletage mu sõnu mulle meelde, kui ma pärast vingun, et külman. Thank you! Tere, kena uut päeva! No, eile mul ei olnud rohkem midagi tarka öelda ja mida ma ikka teie aega raiskan. Nii et tahad joonistada või? Kas sa tahad oma seda veepliiatsit tagasi või? Ja taas ma mõtlesin, ma näitan teile ühte oma lemmikut kiiret salatretsepti. Kas sa ütled tere ka või? Tere. Kuidas sul läheb? Hästi, väga tore. Aita juuksed. Emme juuksed on siin või? Aita minu juuksed. Vau, nii ilus oled. Aita Jaa, keelab. keerab Keerab. tüt või? Ja. Niimoodi keerab või? Ja. Tavai, igatahes. Ma näitan teile. Ma ärkasin juba kell 6.30, ma olen terve nädal 6.30 ärganud ja mu laps ärkab alles 8.30. Aga pole hullu, ma olengi saanud vähemalt varakult juba mingid tööasjad ära teha, mis on väga positiivne. Aga ma näitan teile nüüd kiire salatretsepti, mis on tervislik ja maitsev. Nii, ainuke asi, mis sa pead küpsetama, jälle must või? Nii, ainuke asi, mis sa pead küpsetama, paned õhufritti või ahju, vahet pole kuhu, paned peekoni ja siis hautad brokoli, salat, vahet pole milline, see on lihtsalt minu konkreetne lemmik, paprika, tomat, kurk ja juust teed kuubikuteks, segad kõik kokku ja ongi valmis. Reaalselt ülimaitsev, ma näitan pärast, kui hea see välja ka näeb. Ja tegelikult köögiviljade ja asjadega on täiesti savi, mida sa sinna paned, mis sulle endale maitseb. Aga goudajuust, see on kõige mõnusam selle sees. Ja siis täiesti nagu krõbedaks tehtud Ameerika bacon. Nii, ma ei viitsi enam külmikust välja võtta, nii et vaadake siit. Selline ta sai. Kõrvale ma tegin Kreeko jogurti, õunaädika, soola ja pipraga kastvega. Ma ei taha kokku segada, vaid panna otse kaussi. Nii et proovige ja andke teada, kas meeldib. Tegelikult siia sobib veel punane sibul ja avokaadoga ülihästi, aga mul ei ole neid praegu. Tere tulemast emotsionaalsed teemade klubisse. Põhjus, miks ma just nutsin, on täiesti jabur. Ja ma saan aru sellest, et ma olen natuke loko peast. Te ei pea mulle seda ütlema. Aga on küll naljakas, kohe saate aru. Meil on täna lapse esimene juuksur. Ja minu jaoks on kõik esimesed uued asjad siiani täielikud milestone'id minu jaoks. Ja need teevad mind üliemotsionaalseks. Ja ma arvan, et nagu kõik tema esimesed asjad on lihtsalt minu elu lõpuni, sest ma olen emotsionaalne
väike junn. Kõik need esimesed asjad teevad mind emotsionaalseks. Nii et ma loodan, ma ei ole üksinda hull. Reaalselt. Ja Urans magab praegu ja ma tahaks teda lihtsalt pigistada. Vast kirjutasin artiklit. Kirjutan, töötan. Ja siis tuleb meelde, et mingi 2 tunni pärast on juuksur. Ja see oli mingi 2 tunni pärast on juuksur. 2 tunni pärast on juuksur. Siis hakkasin pillima. Võt. Pransu, räägi, kus me lähme? Juuksurisse või? Kas sa oled elevil ka? Oled natuke või? Ma loodan, see oli noogutus. No lahe, vaatame, kuidas läheb. Kukkus seal multikas niimoodi või? on sinna. Andke mulle ka. Aga ma ei tea nüüd, ega siin on, kõik on suht siuksed ühesugused, nii et... Lähme kokku ka või? Terviseks. Mis on? Kas sul on paha tuju järsku? Mis juhtus? Mis juhtus? Ah, Tule istuma. istuma või? Ma ei tea, mine istu vaata Gerdi juurde, mängi Gerdiga. Vau! Ära ole. Päris hea. Ema! Kuidas sa kommenteerid enda sünnipäeva? Hästi korraldatud. Oi, kui mõnus. Sirutame. Kuule sina, kes see naerab siin? Hallo. Kindel või? Äkki ikka tahad minna selle kotiga vanaisaga kaasa? No aga siis kükita tagasi. Kikitan. Kükita jah. Nii, tädi vajab nüüd kinni. Nii. Kui